Pinuccio, eccoci qua, eccoci di nuovo qua Antoletta, che devo fare? Per cortesia, a Natale no, al bagno? Beh, comunque perdi troppi peli, perdi troppi peli e... E beh, che se sono persi sono persi ormai, non ci si può fare niente, no? Cosa perduta? No, ma che c'entra? Li perdi quindi ti devo un po' pettinare, strippare? No, ormai sono persi, dai, lascia perdere, zia Sì, però a casa ne perdi tantissimi, tantissimi Sì, ok, zia, li perdo, ma a casa nasconde, mica ruba Quindi alla fine ti trovo, non sono persi a casa, lasciamo perdere, però, dai, su, zia Dai, Pinuccio, ti prego, dai, facciamo una cosa veloce, ti strippo un po', ti do una pettinatina e sei pronto per Natale? Dai, vuoi fare gli auguri di Buon Natale? Io sì Dai Buon Natale a tutti, a tutti quanti, però forse me ne posso andare qua, quindi Buon Natale a tutti, ciao, peli e piume, ciao ciao, se ti becchiamo di peli e piume Eh, ma ti devo strippare, pettinare No, li tagli, vabbè, vabbè, allora, Buon Natale, buon Natale, tante buone feste, buone feste, buone, tranne per me che sto qui da peli e piume Grazie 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 Grazie